Aponyo sumbangan? Ado sumbangan, Bang. Mano yang kati tu? Barapo sia? Halo. Oh, hei. Ekor hitam. Lah, yo. Paneh lu. Itu duanya. Wih, mantap, Bang. Wih. Oh, ini. Ayah bau. Itu dia. Wes. Lai barapo kilo, Bang? 2,5. Mantap, ya. 2,5 kilo. Wis, mantap. Iko ya. Wis. Apa tu? Gariang. Iyo, boleh mati. Gariang tu. Maser. Hah? Dikiriman di YouTube. Iyo, rencana. Begitu, Pak. Hah? Itu lah gadang di itu. Di tangah. Wah, iyo dia. Apa, Maridin? Apa? Ya. Biaso bawa ikan, payah, apolagi ndak pernah bawa ikan. Bau koncin ni. Kok goreng sakilo liak lah. Iyo. Ha, bia awak. Disusun, awak nak asuh tu letak gaya ke sebuah dah. Ada sebuah. Nampak amu. Kalau iku mencebek je kau, eh.